Ai tu Ruangmei lat khou kumna sa khang ning the. Kumna Ruangmei lat khou ruina tina kha mei ningmei sap tang pung e twmei ning pi zaeng ruina kumna kum ninglou the. Reyliangmei khou aniu ta damcloumeipu ringhmei Ravguangc, mei tuang Jubilee gaymei tiguanglou bammei kaipouc Ravguangc ta daina thuanc ku e. Kaneimei khou mei tuang Jubilee Program Committee ruina suanmei ata ni mei tuang neihlamei tuang dam gaymei, mei guayna laa cham khang kaw towlou pumei khang ti hei, mi hei kumna daina thuanc ku e twmei tei kumna sa nimei tuang the. Thank you for inviting me to share the joy of this Platinum Jubilee of New Impa Baptist Church. Thank God for enable me to come up over this place. This is very opportunity for me to have this new place and new people in my life. Kumna, kummei tuang bam kathanc gaymei khou hei, guang towmei hei, mpeyna neihla e twmei tei kumna salou nimei tuang the. Kumna akhang tiilou bammei tuang program khou aniu ruina salou bammei theilayna, greetings twna kumna salou the. Kumna ai Bible pri ra khang ni hamh mak ge. Kumna greetings hei kumna ai rui ning patmei asak tei kumna salou ni the, kumna ning the. Kumna aniu tuang Ruangmei Baptist Churches Council, thaurey khou RNBA, Ruangmei Naga Baptist Association tw bammei tei, takanmei theikum tuang tingkum kahow thau khou ruina sei kum guang datmei khou hei kazanc kathanc phuaklou dana, hei tuang zanc phuak phungc bammei, aniu tuang RBCC tuang church kaguayna tuang behalf khou ruina, khatni akaikhunc tuang behalf khou ruina, asei mi tuang ngai khang guang bam gaymei, nzianmei aniu tuang speaker Doctor Ravi Pamei, khatni ni Reverend Doctor Adui Niwmei, General Secretary, aniu tuang ZBCC NEI khou ruina, Reverend Sahimak, Executive Secretary, Zemei Naga Baptist Association, khatni asei mi tuang program khou kawlou twna guang bam gaymei, aniu tuang mi tuang church khou bammei pastor, khatni kawlou twna guang bam gaymei puipu swmei, aniu tuang pastor Ravguangc tuang loupuk khou taanv sw cham bam gaymei, nzianmei pastor kaguay, khatni na mi tuang sei tuang ngai khou guang dungcna ngai cham khang guang gaymei zumei kaguay ti hei, neihla zaeng gaymei tuang salam hei, taw sa kamei tuang RBCC tuang biak thangc ruina tiilou e, phungc guang e twmei hei, kumna salou nimei tuang the. Kumna, aniu tuang sei kum tuang tingkum kahow thaumei ganv khou hei mpeyna kha taanv tinmei ganv e. Kumna aniu tuang RBCC biak thangc ni mpeyna kha taanv tinna, i kumna bammei ganv khou, nang pulak kini twmei khou tei meic lung gaylou the. Dalanei tei aniu tuang RBCC tuang Women Conference, pungu tangmei Fifth Women Conference gaydim zaeng Khoupum rammei, uza gay khang ngam ram thangc tei, kumna zaeng neih nei neih thumh tuang conference tei takeilou the, kumna asei mi bam khou guang nam khang, aniu hei tingzin ruina kam thau dat lana, dalanei zingbangc khwang charuk, charuk makhai gay khou tei kumna guang tangclou lana, sei mi tuang program hei ai ruina chak bammei hei 10:30 khou kahow puni de twmei khou ta kumna sakmei tuang e. Mei nam khang, kumna aniu hei zingbangc tingganv than mak khou khwang padeih, padeih makhai rui ziap thau dat lana kumna pungu, Pung makhai gay kathuina kam thau dana kumna swmei tuang the. Kumna ramh khat sini chamdalou mak nga kumna hei tuang program khou tei, meicpumna sini, mei tan zianna kawlou bammei khou tei, ningtowlouna kawlou bammei khou tei, meic lwnna sini guang lianlou khang, akhatni hei ruina kummei tuang bam khou guang tangclou zat zat mak nga, kummei tuang bam gaymei hei guangna zauclouna, meic guayna neihla cham khang kaw towloumei hei sangaymei ding e twmei khou tei, mi tuang program nam khang ruina kumna paguangmei tuang the. Kumna seiluan hei twna ngin ta gaymei mei khou hei amei khang khu ni rumei na, no no mei the. Kumna khou sini meic guayna ruina hei kaguay tei kuaklou khang ri the twmei tei kumna, meic guayna khou map neimei tuang the. Kumna sei hei mi tuang Jubilee ni ruina sei hei Platinum Jubilee twna, sei aram mi tuang New Pa tuang church hei, kum tei Christian sw patmei hei tingkum rui saneina pangu tang the, Ravguangc ta thuanc ku the twmei tuang ngai the twmei tei ai laa the. Kumna aniu ruina Bible khou oja rui ni dinc bam pung the kummei ki, Bible khou aniu ruina Silver Jubilee kum ge nai the, Golden Jubilee kummei tei, Platinum Jubilee, Diamond Jubilee, Centenary, Century Jubilee twmei tuang thu how mak kum e. Mei ki aniu ruina kakaan gay gay khou tei Ravguangc ruina tingkum tei gay gay aniu khang kakak kakak, kalang kalang khat, heikumna zay kulou bammei khou tei Ravguangc ta thuanc kumei tuang ngai hei ngai tuang the twmei tei kumna lai. Kumna Bible khou naimei hei Jubilee twna samei na de, mei hei Israelmei tuang Sabbatical Jubilee hei hei kaniw ruina tingkum mpeyna lungc guang sini, hei kaphey nei sing kha lungc guang sini, tingkum ringu tangmei pum hei Jubilee sw khang kaniw khou thu Ravguangc ruina dincloumei the. Kumna kaniw tuang Jubilee thu ramduimei rammei khang, mei khou ruina liuloumei tei, tiipatlou kanmei tei, ringu tang the tw tuang nai the, han dat nina the. Bang swna bammei tuang tini tingkum ringu tang e tei thu han dat nina the, kakaipouc khou tei sinlou dat nina the twmei tuang. Nang tingkum ringu hei piu chuyna piulou kan ding ti sa, kummei tei thu ringu tang dat ri thu kakaipouc khang halou dat ti tho twmei tuang. Kummei tuang gay kamei tuang Ravguangc tuang latdanv khou ruina guangmei Jubilee hei Israelmei nunc khou, Jihudimei nunc ta kumna takeina bammei tuang the. Kumna tingkum ringu pum hei mei takeina bammei tuang the. Kaya aniu thu kumna tingkum ringu khou kacha ngai dai twna ngailou the. Tingkum rui charuk tang kani ti thu gold, diamond twna ni sa dat the. Rui saneina pung tang ti thu platinum swna kumna ni ngai dat the. Phay khat tang e thei kumna centenary twna ngai dat the. Kumna ngai hei kazat gayna kumna ngaimei tuang the. Seiluan ni TBC tei, Tamenglong khou bammei TBC tei tingkum phay khat tu ngai tei kumna ngailouna, meic guayna kadam la nchamlou the. Kumna guay hei tu ri tu oja nunc ruina dinc chuyna dinclou pung the kumna ning e. Kumna aniu tuang ai lungning khou ning patmei thei layna ai ruina katina kha, hei tuang khung ganv gaymei laatowmei ganv khou hei aniu theme khou Christ, the Lord of Ages twna samei tuang theme gaysimei hei program committee ruina kasiamhlouna, aniu program hei kumna nai bam the. Oja guay ruina mathang mathang dinc palou pung the kumna ning e. Kumna gaysimei tuang Christ, the Lord of Ages twna samei hei Khrista hei tingsaengzaeng kaipouc e twmei tuang khwang the twmei tuang ma ai lai. Kin kin zuk kaguayna kabangbi khou ruina, ui, nganv datmei, maekmei tuang, ages naina bam punimei tuang, lungcguang bam punimei tuang, kahaw thaumei tuang, aniu thay tang makmei bam thangc ruina nai guang punimei tuang ages hei tuang kaipouc e twmei tuang nge twmei ti kumna ai lai. Tiki thu, aniu tuang maansei tuang, aniu tuang ramlung khou thu, aniu tu kum mak ge. Aniu tu kumna tingkum 50, 60, 70, 100, 90 phay lungclou e thei, phay khat ta bam hei meic pang pang lungc tow ta ram mak ge. Kum lungclou kani nai tei kalai da de, aniu hei kumna panty hei luailou de. Kumna zuk akhat aniu nac nunc, aniu tow nunc, lungc ku, lungc guang dat kan the. Aniu nac nunc ni heikum ti mei, heikum mei na, tingkum 70, 100, 90 phay lungclou kani tuang nai thei, kaniw ni luailou dat kan the. Kaniw nac nunc tei kumna guang dat mei. Tiki thu hei tuang sansakmei tuang kaguay tei through the ages, tingsaeng zaeng khang Khrista tu kaipouc e twmei tuang e twmei khou ta kumna ai chaklou tuang e. Mpeyna gay kanmei tuang aniu kaipouc hei, ui thangc ruina kaipouc swna bammei tei, ngousi kin thangc ruina Israelmei nunc ta nduangloumei Ravguangc tei, asei nganvna aniu matang matang swna guangmei khou aniu zuk sei hei end times luai dat puni the, tingkum aniu tuang panty kum the, aniu tuang zuk hei luai dat zai puni the tw bammei tuang ganv khou nganvna aniu ta nduanglou bammei kaipouc ta aniu thuanc kuna bam khang nai ding e twmei kumna ning e. Kumna aniu tuang panty, aniu tuang chaeng takeina bammei khou hei kalaimei twmei hei, kumna aniu kalaimei kandih khou kalaina kumna lungc guang tuang the. Kalaimei kandih khou kalaina kumna lungc bam e, aniu meic kaguayna. Tii kalai lak ge twmei hei nuh mak ge, ngam mak ge. Kalaina bammei panty khou aniu lungcna bam e, kalaina bam e. Aniu taw ni alau de kummei ki alau sui bammei ganv khou tei le, taw ku datmei tuang, heikummei tuang ganv khou, katina khat experience na lungctowmei tuang, panty tuang mahaw katina kumna bap towmei khou hei mpeyna kalai guang the. Aniu thau rey khou, alau tha khou, cycle na dungcna kumna sa guangmei khou tei, kumna taw tu gari daihmei ni kumna dungc tow dat the. Kumna telephone hei mak bammei tei, kumna nai nai ni lungc tow the. Landline khou na kasu bam de, taw tu mobile hei kumna guang dat the. Mobile tang khou hei tabui pat tu pun cho aniu thay mak ge, aniu tang khou tu kalaimei akhat, technology kaw guangmei thei layna akhat phungc guang dat pung e kumna ning e. Kalaimei tuang kandih khou kumna naina bam e. Oja, Rongmeipu Jonathan, Doctor Jonathan Gangmei rui na, aniu tuang Asia kandih khat khou, gutmei ganv khou, room gaysimei showroom akhat khou, mei rui na, tabui nai bam cho na gut zauc ni he na gutmei ganv, changmun khou, gate khou gutmei ganv khou tei, hello, ni good morning, welcome, kabaanc ting pare, kamei hei kum khwan kau bam tu, kamei khou ni hello, twna pui ding bammei tu ni se. Twna pui ding bamna, kamei khou na hello, good morning twna kati kiu, mei tuang welcome tuang address tina bam khou tei, kamei tu maansei the twna, hello, twna kabaanc ting pana salam sw khang swmei ganv khou, meipui tei ting pat mak khe kum sam ta. Bui swna ki, makumh siangna zauc keipui ganv khou robot bam khwan e kum sam ta. Robot rui na maansei khin khang tidinglou lana, mi khou tei tibamlou lana kumna guang guangmei guay tei welcome swna kum bammei tuang ganv, heikummei tuang zuk tei kum guangmei tuang. Kalaina guangmei ganv khou hei, technology kauh kumei ganv khou hei, aniu hei kumna lungc guang e twmei tuang the. Aniu nam nam khou na lungcna bammei ganv khou, aniu kaina nunc, aniu nac nunc taw tu Shillong khou rui kahaw thaumei, Imphal khou rui kaina, mathang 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 Delhi khou, Mumbai khou, India tuang main part, mainland tuang gay gaymei bam khou lairik laisu chamna sei hei. Kailuang khou ta guangmei ganv khou alau nunc bam mak ge ni, youth nunc bam mak ge, lairik cham ta ngam kan de. Thau rey khou tu cham tam mak ge na, kailuang na kaduai swna lungc bam tuang e na. Kalaimei tuang kaganv khou aniu lungcna bam e. Ki Khrista tu kalai mak ge twmei tuang the. Aniu rui na Hebrew 13 tuang tachat khou aniu rui na zauc bam tei, Hebrews chapter 13 verse 8 khou nai bammei tei, Jisu Khrista hei dolanei asei khatni tingsaeng ncham e. Kamei tu kalai mak ge, dolanei tei ni, asei ni, nthuan ni, kadaw ni, guang dat punimei tuang zuk, aniu phang tang ngam makmei tuang zuk khou tei ni kalai mak ge. Mi kalai makmei tuang Ravguangc kaipouc rui na kazauzian tei aniu ta nduanglouna, kalai makmei tuang zauzian tei aniu thu kalai e. Aniu sei lauthuan pa bam kanmei tuang pari ta aniu thu kalai ta kani. Government tuang administration tuang lung khou ni law and order tei kasi cham mak guay nai tei lauthuan gaysi bam tei aniu kalan tingzin tei kadadik kalai kani de. Ta dat nuh mak khe twmei tuang ni, pang panuhmei ta tuang ni. Kummei tuang kalaina bammei tuang kandih, kalaina bammei kaganv khou Khrista tu kalai mak ge. Kumna aniu tuang theme thei layna, Christ the Lord of Ages. Kaipouc de kamei tu kalai zazan mak ge. Katuang zauzian tei kalai mak ge. Aniu Ravguangc kalai kani tu aniu bui swn tina, aniu lwm bammei hei kading ding ni tu ram the. Tabui ra guang dat pun cho, tabui lat kathan aniu khang tii pat dat pun cho twmei hei aniu lungning khou mpeyna pat puni the. Kamei tu kalai mak ge. Aniu kalai puni, kaganv kalai guang puni, kathiak kalai guang puni. Tabui tabui tuang mbaanv khou tuang system guay hei kalai kalaina, kaganv kaganv thei layna lungnuhmei tuang kaganv khou tei, lungnuhmei tuang thiak khou tei government rui maansei rui na kasiam ku lana kalaina kumna lung khang swna bam puni. Poubauhmei Ravguangc Khrista hei tu kalai mak ge. Kalat ni kasing kalai mak ge. Twmei khou ta ai kumna katina kha katiu pui lat kum atuang greetings hei kumna salou nimei tuang the. Kalai mak ge. Kamei rui aniu ta paap ta nuh mak ge twmei ta kalai mak ge tw tuang the. Kamei rui aniu ta khat khat ta nzian o twmei tuang latkaeng tei kalai mak ge tw tuang the. System kalai bam nuh e. Zip car tuang na aniu hei, aniu kiu car gari sammei gari hei, flying car hei aniu kandih khou aniu ni enjoy sw tuang nuh de. Kathiak kalai nuh de. Mpeyna kalaimei tuang kathiak nai nuh de. Kummei kiu thu Khrista tuang lat, katuang lulung, kaniw kamei rui aniu ta nzianmei, paapmei nunc ta Khrista rui nzianmei, Ravguangc rui aniu ta nzianmei kalai mak ge twna kumna aniu ninglou kho twmei tuang the. Khat khat ta kuaklou kari o twmei tei kalai mak ge. Sei nganvna aniu ta khat rui khat khou suailou pumei ganv khou, malou pumei ganv khou, kuak karina lungc nina de twmei tuang latkaeng tei kalai mak ge. Aniu Ravguangc kalai mak ge. Tingsaengzaeng, kamei tu the Lord of Ages, kamei tu kumna naina bam puni de. Kamei kalai mak ge, kalat kalai mak ge. Kakhei liak gaymei tei, kakhei liak tei, kasini kalaimei tuang mak ge twmei tuang the. Aniu ta laa khang guang dat puni twmei tuang assurance tiilou dumei lat tei kalai mak ge. Aniu ta laa khang guang dat khang, Ravguangc tuang khung ganv guang pumei ganv khou, lwmloumei nunc ta laa dat khang guang puni twmei tuang latdanv, latkaeng, assurance loumei tuang latkaeng tei kalai mak ge twmei ni aniu ningtow kho twmei tuang the. Bumaengh maanmei ta kham o twmei tuang latkaeng tei ni kalai mak ge. Aniu sei Jubilee ngai bammei hei, kalam naina, tingkum rui sneina pung tangmei tuang Christian mei tuang maturity tingkum phay khang suina pungna de the. Aniu kaina Christian hei tingsaengmei Christian, arammei, niwpamei tarou khou, sei Christian swna bammei tuang kailuang church ministry hei, bumaengh khammei tuang taanv khou, tabui thak khou, tabui thiak khou, tabui lulung khou, tabui tuang standard khou takei bam cho twmei hei, ai tu thay mak khe kummei kiu thu, sei hei aniu question swna bam khang kage nai the. Poubauhmei rui aniu ta Great Commission twna salou bammei tuang bam khou tei, tabui sa ni cho, aniu ta bumaengh kham, maanmei ta kham o tw bammei tuang lat bam tei, mei tei kalai mak ge. Aniu ta khwan o twna samei latkaeng tei, sei ni aniu ta kadina bam e twmei hei kumna tina kha ning patmei tei salou nimei tuang the. Kumna khammei khou kumna salou ning the. Ravguangc lat piu makmei nunc, Ravguangc tuang sabriak khou tat makmei nunc ta tu Ravguangc ruina dandi tii puni de twmei, Ravguangc tuang latzan khou keylou puni de twmei, Ravguangc ruina dandi tii puni de twmei latkaeng kamei rui dinclou dumei, salou dumei tini kalai mak ge. Aniu se Jubilee ngaimei hei Christian maturity kumei tuang, aniu kummei akhat the twmei lai, zaeng ruina aniu sei hei, hei bi tuang ngai ngai lana, Khrista khang rui maturity khou tei taku khang, akhatnina aniu mi tuang ngaimei tuang kathai gaymei tei tii pat ngam khang, mi tuang ngailou kanmei hei ngailou the, program luailou the twmei ruina luaimei ram mak kummei kiu thu, aniu Jubilee sei, Platinum Jubilee ngaimei hei ruina, tabui tuang step khou taku khang, tabui tuang project sinthauna, gaymei tuang taanv kandihmei khang tabui taanc pat nuh bo twmei tuang, maansei kasiamhmei khou, bumaengh khwanmei khou, Ravguangc tuang gaymei tuang kheiliak tei aniu lunglian pat khang, Poubauhmei Ravguangc kalai makmei kaipouc, zuk kalaina bam sini, maansei kalaina guang sini, pastor khat tang khou akhat guang dana kalai kalai bam sini, Khrista tu kalai makmei, hei kaipouc Ravguangc simrui swna bammei, kalatdanv kalai makmei khang kiu aniu tabui talou khou tho, tabui talou the, aniu tabui taanv khang aniu ta kaw bam cho, sa bam cho twmei tei kaphianna taku khang nai e twmei hei kumna salou nimei tuang the. Mpeyna thuanc ku e, kumna sei mi tuang kaganv gaymei tuang lou thuan e. Kumna ram thay makmei akhang hei, rammei program committee ruina nzianna kawlou bammei tuang, hei katuang program gay kanmei guay meic guayna le ta nei la sam khang, kaganv gaymei, hei tuang tingmei gaymei tiiloumei khang, Ravguangc rui hei tuang bam gu gayna phungc guangloumei khang ta mpeyna neihla e twmei tei kumna thuanc kumei tuang khatni neihlamei tuang, hei tuang greetings hei nangniw ruina ning bammei tuang tei salou tang thay mak bam puni nuh the kummei ki, hei tuang latkaeng hei ai rui ning patmei sa hei, kumna meic guayna zauc howmei ganv khou neihlamei lat tei kumna katiuloumei tuang nge, kaniamei tuang lat bam swna katinna kha meic guayna khou saloumei tuang e. Program committee ti hei thuanc ku the. Thank you very much for inviting me to share and to celebrate together this beautiful and auspicious program of this Platinum Jubilee. Thank you for really giving me this very beautiful Zemei shawl also. Kumna ningtowna bam khang naina bam puni the twmei tei kumna salouna thuanc ku the twmei latkaeng salouna kumna luailou puni the.